Dihamuna huriani tuhata naing pokautama partanyangan pasyon na paduahon tekyon atong martangyang nakohob mahita. Tamulay mapartanyang ata amang inang maredehita sian bukede nomor 242 ayat 1-2 di ayat 2 andongan rap jongjong mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon, amen. Odo di patupa debata, humokop hita gabedosa do ibana, naso tumadda dosa, asa gabi hatigoran ni debata hita di bagasan ibana, haleluya martangyang mahita. Alia manami na di banua gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai aka ulaon ni sibolisi, say padungo mahami marhite-hite todim na badiay, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alay asa mo nang hami sahat rodi ujung, jala asa mardame hami saliling di tanoon, pay masahat hami tuhanguluan naso rasuda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Hudul mahita. Yesus
Dungi ditakup aka soldadu dohot iduk nasida rodi akan naposoni Jahudi ma Yesus jala diihoti jadi ditogihon maibana jumolo tu si Hannas ima si matuan ni si Kayapas si tuan ni malim dinasa tauni ima si Kayapas naung madok tu aka Jahudi dengganado mate sada halak humokop bangso alai di huton si Simon Petrus dohot sisian nasada narima Yesus naung masih tada ado di sian nasadai dohot sisian nasadai dohot situani malimi jadi bongot ma ibana rap dohot Yesus tu alaman ni malimi. Alai disukun situani malimima Yesus taringot tu aka sisianna dohot taringot tu podanai jadi dia lusi Yesus ma ibana ninnama patardo hataki di hatoropan natoktong dua mangajari nasai laun di bagasan parguruan nang dibagas jorope parpunguan ni saluhut halak Jahudi dangadong manang aha huhatahon marsibuni puasa au disukun ho nasida naung ubege hataki ima sukun ai diboto nasida do nahu hatahoni dung didok Yesus songoni dipastap sada opas na jongjong disima ibana huhut didok songoni do pangalusim tu situan ni malimi maredehita. Dungi ninna Yesus mah mangalusi ibana. Ia nahurang nahudok, hajong jokon nahurang. Alai anggona honado
puasa pasta pemuau. Asa disuruh si Hannas maibana naung tinalii tu situani malim si Kayapas disido marpungu akas si boto surat dohot situani natorop. Alai say mangihut do si Petrus madau-dau sahat rodi alaman ni situani malimi. Laos bongot maibana tu bagasan lahohudul tusi rap dohot akan naposo marnida ujungna. Alayang gua kasih tuan ni malim rodi sadok rapot godang mangalului panidang yon gap-gap dopak Jesus natuk mabahen ibana marutang hosa. Alay nang pehehe torop sitidangi gap-gap dang adong jupangsa hasalaan ni Jesus. Alai parpudi Roma dua halak ninnama. Didok halakon tarbahenahu do mangalohai joro ni debata. Jala pajong-jongon nai sumuang di bagasan tuluari. Dungi hehema situani malimi madok tu ibana. Dang alusanmu na hinatidakon na sida dopak ho. Alay say hohomdo anggo Jesus. Dungi dipakulingi situani malimima ibana huhut madok. Hupatolon mahotu debatasi parngolui. Asa di babuaho tuhami. Manang natutuho Kristus anak ni debata. Didok Jesus ma tu ibana. Songon nidok mima tutu.
alay hudokma tuhamu, olat nionma idaun muna anak ni jolmai, hudul disiamun ni hagogoon, jala roh di atas obun ni langit, gabi diribak konstituan ni malimima pahianna madok, na mangaliay di batado ibana, pola luluad do pesiti dangi, nunga di pege hamu, pangaliay nai, buhado di rohamu, dunginin na nasidama mga lusi, marutang ho sama ibana, jadi ditijuri nasidama bohina, nadeba manopuk, nadeba mangalisingi huhut madok, surirangi hami Kristus, isedo na mamunuho. Alay hudul do anggo si Petrus di alamani, jadi didapoton sada paropuan ma ibana madok, dohot dohodongan ni Jesus nasian Galileay, alay di porso si Petrus do di dokma, dangadok kuboto, jaladak katusin ani dokmi, laos ruar maibana tu alaman julu-julu, jala martahuak mamanuk, alay marnida ibana diulahi na poso baru-baruima, madok tu akan na jongjong disi, odo sada sian nasida. Alay mamorso muse anggo ibana, jadi dung sato kinari, didok akan na jongjong disima muse madok si Petrus. Tongodo dongan nasida doho,
ay halak Galilea doho. Gabe di puka si Petrus mabuburahon dirina huhut manolon-nolon. Dakut ada jolma nanidok munay. Dungi mamitor martahuak manuki padua halihon. Jadi diingot si Petrus nanidok ni Jesus itu ibana. Tolu halido suada honom muau adorang somartahuak manuk padua halihon. Jala marningoti tumatangis ibana. Jadi dung diida si Judas parjehei nanaing hona nama Yesus. Disolsoli marohana dipaulak na 30 rupiah tu akasitua ni malim dohot tu situa ni bangsoi nin nama. Salah doau hujehe hodo hapena somar pipot. Alay didok nasida dang rodi hamii hodo nasari disi. Jadi ditipalhon peraki tu bagasan joroi. Lau sumurut siani laho manikot. Alay dibuat situan ni malim hepengi nin nama. Dang jadi padomuoni tu artani joro ai tu horni mudar doi. Jadi mardos ni rohama nasida manuhor hossa tu ladang ni padehudon bahen parbadaan ni halak dagang. Alani ubahen margoari ladang mudar rodi sadarion. Asa ditogihon nasidama Jesus sian joloni si Kayapas tu kantor. Alay sugut manuguti. Dang nabongot anggo nasida tu kantor. Asa unang tarsubang laho mangaton paskay. Gaberuar masilatus madapoton nasida di dokma.
Pangalua dia do dibuan hamu dopak halakon. Dunginin na nasidama mga lusi. Aut unang si bahen na jahat halakon, dang tagamon pasahaton nami ibana tuho. Gabinin na silatus madok na sida. Buak kamu maibana. Maibana marguru tu adat muna. Alainin na aka Jahudi madok ibana. Dang jadi pusaon nami manang ise. Jadi dia luhon na sida ibana ninna Nadapot hami doon pabalik-balik kon bangso nami. Jala mangurai mga lehon guguan tu kaisari. Di padok Raja Kristus do ibana. Jadi dibongoti silatus mamuse kantorna. Di Joma Jesus. Didok matu ibana. Ate hodo raja ni Jahudi. Roma alus ni Jesus. Nasian rohamdo nanidok mi manang nanidok ni halak do itu hotaringot tuaw. Gabe dia lusi silatus ay halak Jahudi duaw. Bang somido hot akasitua ni malim ido pasahaton hotuaw. Hado na binahedmu. Jadi dia lusi Jesus Dang sian portibion harajaoku. Out sian portibion harajaoku. Dang tarbahen somangalo akan naposokku. Asa unang saha tau tutangan ni aka Jahudi. Alai dang si songoni harajauki. Dunginin na silatus madok ibana. Asa raja doho. Jadinin na Jesus mga lusi. Songon nanidok mi matutu. Raja doahu ubahen na tubuaw. Jala ubahen na ro ahu tu portibion. Asa huhatid dakon hasit tongani. Ganup nasian hasit tongani. Tangi honon ni ido suaraku. Jadi ni nasilatus madok ibana. Hamay hasit tongani. Jadi dung didok si songoni. Ruar maibana muse. Manopot aka Jahudi madok tunasida. Dang jupangau manang dia hasalaan na.
digogohon na sidama madok. Diguturi ibana do bangsoy, ay mangajari do ibana di sadok tano Judea, mamuka sian Galilea sahat rotuson. Alay ubegay silatus, manukun ma ibana, manang halak Galilea ibana. Jaladung diboto, nasian gonggoman ni si Herodes ibana, disuruh ma ibana tujulon ni si Herodes, ay tongoddo ibana di huta Jerusalem ujui. Marnida Jesus si Herodesi, las situtu marohana, ay nungana niya lelengna say naing idaon na ibana. Ala naung dibege baritana, jala di arop rohana idaon na tada si patupaon na. Jadi godang-godang ma disukuton tu ibana. Alay dang dialusi Jesus ibana. Disido akasit tuan ni malim, rodi si boto surat, jala gogodo ibana di aluhon. Ia si Herodes rap dohot donganna, direhei, jala dilia-liai do ibana, disolukon mapahian na arga tu ibana, laos songonima, disuruh ibana mulak tu silatus. Jadi dinasadari gabi maraliale ma si Herodes dohot silatus, ay na masihoso madonasida anggo nasay laon. Alay peamdo di palua panguhum di pestai, sadahalak natarhurung marguru tu natinodoni natorop. Alay adongma tarhurung ujui, sada parjahat na sumalin na margoar si Barrabas. Jadi dinapungui nasida, didok silatus ma tu nasida. Isedo dipangido hamu paluokku, si Barrabas manang Jesus natarguar Kristus, ay diboto do late ni roha nasida do ubahen na dipasahat nasida ibana. Alay disosoy aka situan ni malim, rap dohot situan ni bangsoy ma natoropi. Asa dipangidon nasida malua si Barrabas. Alay
pusaodo ianggo Jesus. Dunginin na panguhumi madok nasida. Isesian na duai di pangidohamu paluoku. Jadi didok nasida ma si Barrabas. Dungi didok silatus ma tu nasida. Atong ahama bahenokku tu Jesus natarguar Kristus. Gabi saluhut nasida madok. Parsilakon ma. Alay nina panguhumi ma. Ay ahama najahat dibahen. Jadi lam guguma di pajauh-jauhon. Parsilakon ma. Dungi ditogu silatus ma Jesus didokon ma lisingan. Jadi didadani aka soldadu masuk sang duri bahen tupal. Diapehon mai tu uluna. Baju dap-dap ma dialiton tu dagingna. Dungi Roma nasida tu jolona madok. Tabi diho ale raja Jahudi. Laos di pastapi ma ibana. Dungi ruar mamuse silatus. Didokma tu aka Jahudi. Ida hamuma. Hutogi hodo ibana tu jolomuna. Asa diboto hamu. Naswadong jupangau salana. Laos ruar ma Jesus majujung suksang duri jala marbaju dap-dap. Jadi didok silatus ma tunasida. Ida hamuma jolmai. Asadung diida akasituan ni malim. Dohot akan naposo ibana dijuhon nasidama. Parsilakon ma ibana.
didok silatus ma tunasida. Buak kamuma ibana parsilakon hamuma ay dang jupangau salana. Gabe dia lusi aka Jahudi ma ibana ninnama. Marguru tu patik nami ikon marutang hosa ibana ay dibahe do dirina anak ni debata. Ubegei silatus lamgada mabiarna dungi diulahi mamuse tu kantorna didok matu Jesus sia dia doho alai dang dia lusi Jesus ibana dungi didok silatus ma tu ibana dang akupanmu au makatai dang dibotoho marhuaso au palua hoko jala marhuaso parsila koko. Jadi dia lusi Jesus ma dang adong huasom mangago ahu aut unang nileho nituho sian kijang dibaheni gumodang dosa ni napasahaton ahu tuho. Jadi olat ni ima dilului silatus dalan paluahon ibana. Alai majujui ma aka Jahudi ninnado molo di paluahoon dang ali-ali ni Kaisar ho. Ay na mga lo Kaisar ido ganop na mabahen dirina gabi raja. Asadong dibigi silatus hatay ditugihon ma Jesus haruar laos hudul ibana dihabangsa paruhumani na diinganan na marguar patar batu. Alai anggo dihata Heber gabbata. Imana masa diari parhubasan Paskah mareak hosniari. Dungi didokma tu aka Jahudi. Ida hamuma rajamuna. Alai diguguna sidama majuhon. Padao may parsilakon may bana. Dungi didok silatus ma tunasida. Parsilakon maraja muna. Jadi dia lusi akasituan ni malimima. Dang adong raja nami dukon ni Kaisari. Asadung diida silatus nasomarguna hatana, lam gadda tahe gaorna, dibuat ma aek mamuri tanganna,
di joloni natoropi. Huhut madok lias doau sian mudarnion. Hamudo nasari disi. Dunginin nasudi natoropima. Marasapata tuhami dohot tu yanakon nami ma mudarnai. Dungi saut ma di palua si Barrabas. Alai anggo Yesus dilisingi dungi dipasahat ma asa diparsilakon. Maredehita sidung maredian nong tangyang pangodianon. Martangyang mahita. Ali di bata jahuba amanami para siroha na sumurong na marhabangsa di benua gijang. Gog puji-pujian hamaliateo di sobaun rohanami tuado pamuna badiyai ali Tuhan. Allahu hilalahami asidoho dengan dibasam na mangaramoti daging dohotod dinami. Bui hami marlas ni roha marpungu di bagasan tikyon di hami nasahuria laho patupahon pertangyangan pasyon na paduahon. Asi marohama le Tuhan dongani pargugui hami pasu-pasu hami saluhuna leho di hami hahi pason padau hami siat parmaran. Ali Tuhan nami marningot hami di bagasan boronginon. Di panaonon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Namate ho di hau pinar silang. Humokop hami. Asamalua hami siya dosa dohot siyang gonggoman ni si bolisi. Alay na hehe doho ali Tuhan. Sian hamateani manaik ho tu banua gijang laho mangod diho kami parade inganat di hami di harajaumu sugut lau salani mali Tuhan mangido hami tuasi doho dengan dibasam sapala naung dihaholongi ho hami unang alang asini roham di hami pargugui mahami ale Tuhan dina mangulahon akaulahon nami pargugui hami digulmi ni ngolu nami ajari hami lahu mangulahon na hobbartu asido dengan dibasam asa toktong marpakirimon na mangulu hami ale Tuhan di harajaumu sugut laus diobason ale Tuhan
gumosdo pasahaton nami tangyang nami tuado pamu na badiai asa pasu-pasu masaluhu na huriam pasu-pasu parhaladom paddita nami situa pangula naso partohonan maradusude tahe na mangula di ruas di huriami secara khusus di HKBP Bandung, Resort Bandung Riau Martarinata, lehon gogo di nasida, lehon terlumubi sadani roha, asa marhite-hite sadani roha dohot gogo, boy nasida mangulahon akka program-program ni huria naung hutotopon hami di tahun 2022 on. Asiro hamale Tuhan, lausonido ruas ni huriam, siap mulai siap dana nama gudang saat rodia kanau tua pargugui dongani nasida pasu-pasu akan niula nasida nama ragami asa toktong marhite-hite akka pasu-pasu mi boy nasida marlas ni roha mamuji pasangapon guarmu na badiai di ruas ni huriam na tongon di bagasan parsahiton na di rumah sakit manang na di bagas pe pamalum sahit sian nasida terlumobi anak konami na mga lului karejo lepatudu par karejo di nasida anak kon ni huriam anak konami na di bagasan parsikola na le Tuhan lehon hapistaran na siyakoi asaboy nasida mangihuton akka parsiajaran siang ganup parsikolaan nabi. Alituan nami secara khusus martangyang dohami tuado pampuna badiai. Dia keluarga nasodapot keturunan dopele Tuhan. Liling nasida pai maimahon. Gomos hami mangido tuado pampuna badiai ale Tuhan. Saileho madiak keluarga nasodapot keturunan dope keturunan manang parianak konon tuak kaari tiki na mangihut ale Tuhan. Asa toktong nasida marulupulup mamuji pasangapon guarmu nabadiai. Ali Tuhan nami ditikyon tangya konon nami dotok tuado pamu nabadiai ima huria nami huria HKBP nabulunon manang didia pe secara khusus ali Tuhan tuak kapadita namar hobas di ganup huria ima ali Tuhan namar hobas di huria bagaran songoninang di tingkat resort di tingkat distrik songoninang nadiakan di kantor pusat pargugui nasida ali Tuhan tarlumowi ma ali Tuhan uluan ni huria nami porus nami sekjen songonina tolu kepala departemen asiro hamale Tuhan pargugui ma akauluan ni huria nami asaboy nasida lahu manguluhon huriaon hobartu asi do tenggan ni basam. Laos dio baso pele Tuhan satu kinari tangihonon nami mahatam nabadiai na pinatolhas ni naposom paddita nami. Uka maroha doho pikiran nami asaboy huatu si hami hatami. Laos songoni hatam na lahu patolhason hatami di parpungan nami on pargugui paddita nami asa margugu nasida lahu patol hason. Ato ngali Tuhan urasi mahami siya dosa pangalasyon nami asa tamahami madjalo pasu-pasu siakko. Pinuji pinasanga maho ali Tuhan marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Tangihon ma tangyang nami. Amin. Amen.
asini rohama dihamu doho dame nasiat di bata amata doho sian anakna Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata di bagasa Yesus Kristus barita nauli di bagasan partangyangan di Borngenon partangyangan pasion na parpudi wenetamido sian sada Petrus 2 mamuka sian ayat 22 sahak rodi ayat 27 songonom madido dangadong dosa diulai bana dang jupang akal di bagasan pamanganna dang mangisahi ibana dinahona isak dang mangasupi dina manaon na porsuk alai di pasaha do tu panguhum si tigor rohai. Di bahasa Indonesia di dok songonon, ia tidak berbuat dosa dan tipu tidak ada dalam mulutnya. Ketika ia dicaci maki, ia tidak membalas dengan mencaci maki. Ketika ia menderita, ia tidak mengancam, tetapi ia menyerahkannya kepada Dia yang menghakimi dengan adil. Demikian firman Tuhan. Hurian itu hatta di bagasa Yesus Kristus yado sahalak mengedungi ala porsukni si taunonna sai dibubuki adorana ahado namasa ahado nahu ula ubahen naro si songono tuau ninna. Mungkin songon nadi dok ni sahalakon naki boy do masai tungulutta jala diaka panidang itu tapi moloro akka parsorion na borat moloro akka parukilon na dok olo do tabuk buki adorata manukun ahado dosaku ahado salakku isarana rupani akayanakon dang pittoradong dapok kerejuna manang dang rodo pek kasiroka nito dina bahkan ada yang nakal ro mainung na manangamung na amang ahado namasa ahado salakku ben nasongonon dinna. Mungkin hubungan keluarga yang tidak harmonis disungguli ahado dosaku ahado salakku doh akalan na asing aka parsorion na boy gabe mabayad di bagasa rohata tanda tanya na boy gabe mabayad kita sukus-sukun bahkan di parsorion ni ngoluta gabi ulo hita mangalu-halu tu na asing turpukta sadarion boy doon mangalusi holsoni rohatta akka parsorion naro tu hita manangaha pi akka parsorion naro akka nadok-dok tu bagasan ngolutta turpuk taum managabe pangapuli turpuk taum managabe hagogo di hita ay marhite turpukon tabbama semangat ni haporsiauta madalani ari-ari ningguluta nang pesipata maul dalanita dalani molo tauji marnida turpuk taon adong dua fakta na akurat na soboi suada honon ni jolma
taringot tu hadirion ni Yesus. Fakta na parjolo hadirion ni Yesus ima na parjolo dang marlauk dosa ibana. Dang marlauk dosa ngoluna. Badiado ngoluna. Dang jupang hasalaan, dang jupang hazahaton di ibana. Jaladang adong gabus. Lapatan na iyas do ngoluna. Badiado ngoluna. Burjudo ibana. Alai nang pesongoni ngoluna tong do songgo parukilon tungoluna. Nang pesongoni naking badia ngoluna burju ibana alai tong do songgop lea tu ibana. Nang pe badia naking iyas dangadong merlauk hajahaton alai masa-masa sulit dan bahkan kematian tetap harus dialaminya. Nanaing dohonon naking ide benado oddo sada alus manang nasungod dia penguluta amang inang do aka nama dohoti ibadah live streaming nuaing sungod dia pe penderitaan natarasahon nuaing so tungga betubu turo hatta alani dosattai. Yesus sadiri dangadong diulah hajahaton alai tongdo dileai jolma ibana. Tongdo songgok parukilon itu ibana. Tongdo ditijuri ibana. Dia difitnah dan lain sebagainya. Palamu hitajol mama. Alani. Molo tau kuhodo di bagasang ngulutta. Si ihuton Kristus sita. Molo songgok parsorion. Molo songgok parukilon ingok ma. Ido jabar nihita di portibion. Songod dia pedenggan ni nataula. Songod dia pedenggan ni pardalanan ni ngolutta. Saya dong dona makasuguhoni. Songod dia pe burjuni pampahenata. Songod dia pe uli ni pabahenata. Saya dong donanaing majuk kati. Jala saya dong donaing majehehoni. Asa moloro pajeheo tuhita. Unang rajumi i alani dosa. Ay Jesus pe nabadiai. Songgop do si songoni tunguluna. Napaduahon neng dohonon na tuhita fakta napaduahon sikap ni Yesus mengadupi nasa parsorion narotunguluna adong sikapna molo sikap ni Yesus naking dua do sip molo di pasion na parjolo di pasaha tu de bata sipi bana. Molo dileai pe bana dang dialo. Dang dibaloson. Molo dicingi pe bana dang dibalos. Ditijuri pe bana dang dia idok. Difitnah pe bana dang aha didok. Lapatanna fakta na padua ho dihadirion ni Yesus dang jupang pamaloson di bagasan nguluna. Tidak ada pembalasan dari dirinya sendiri. Justru balik sa ditangi hakodo. Sude parsoryon ni nguluna di pasaha ibana tu de bata. Ide ben na didok naking dia 20 tului alai di pasaha do tu panguhum si tigor rohai.
Jadi ketika ada yang menyakiti dia, ketika dia dicambuk, ketika orang banyak menyatakan disalibkan dia, dang adung ngegehai dok, ipasaha tu de bata. Dang didok rupani, basongoni mapabahemu, HP tiki huleo mangan 5.000 halak. Doho si mangatoni, HP doho nomu matuau sonari, iko persilakonomu au. Tiki hubain halongangani, idai hodo ka halongangani, HP kosongoni mabenomu tuau dang ninna. Tetapi semua orang yang menyatakan dia untuk disalibkan di pasahati bana tu debata. Di pasahati bana tu panguhum natigori. Lapatanna di jauh turpukodo asa marsiho tita pasahaton nasa parukilota tu debata. Asa marsiho tita laho manangyakon akan namar sakap nang manigai nguluta. Takas do tapa iutihu naking. Kristus soidoko raja hoina si de bana. Muludungga kaha ya lusi. Totu fakta napa dua honomma. Neng dohonon na tu hita. Ketika kita memiliki persoalan hidup, ketika kita memiliki beban hidup, manang naaha pe beban ningolutta, boy doya kapar sahiton, boy doya kapar soryon ningolu, boy doya kapar yana konon, boy doya kapar rumah tanggaon, di jauh hita. Asa marsihohot, asa tapasahat itu Tuhani. Omma nanayang sihang uluhonota. Ikon totong di bagasan parsihohoton. Tutuhani. Pasahato saluhu panggulmiton ning ngulu di Tuhani. Jala lausido uno ni pertangyangan pasion na perpudion. Denggado lungur rohata ubege si taunon ni Yesus nakingani. Denggado rupani tumatangis sita mabege si taunon ni Yesus si. Alai unang lungun ni rohai na menonjol di bagasan nguluta. Naing mangulutain yan songo Yesus mangadopi kaparsorion. Naing niyam manguluhita di pangalahon ni Yesus na mangadopi parsorioni. Unang dorupani hidup marpasion baru tangis mebigi HP duko keluar holani hata dongan na ibana itornangi roro hadi menaking na HP tiki manangihon aka urutan ni pasioni naking meredu manete na maiduna hale dukon ni HP dukon ni olah keluar siya noon, pitor makatay dongan na ibana. Ido ben edok, dang unang gabi lungun ni rohay namin nonjol di pasyon na parpudion. Alay namin nonjol pangalahon ni Jesus mangadopi parsorion ikonido na tadi di bagasan nguluta. Kemampuan kita menahan diri untuk menghadapi berbagai-bagai tuduhan. Kemampuan kita mendoakan orang-orang yang menyakiti kita. Kemampuan kita berdoa
mendoakannya, menyerahkannya kepada Tuhan bagi orang yang memfitnah kita. Sungguh suci. Ayo benar didok. Aka manginang, au sederhana do haporsyokku. Atik tung manang nasuranya jarang dojol mama kesuguhunau. Ale atik tung adung makasuguhunau sederhana do hubain. Jahoba do marporang humokkopamu. Asal mahohopamu. Heli hukamu mamuli hasugu hukamu au sipau hohom hutang yakon jahoba nama alomu. Dangau be. Ikosongoni dong luta. Jahoba do marporang humokopamu. Asal mahohopamu. Jalaido nani ulahun di Yesus. Ketika dia dituduh, ketika dia dipitnah, ketika dia dihujat, ketika dia diludahi, dia diam dan menyerahkannya kepada Tuhan. Ikon sahak tusido puncak ni hapor siauta di minggu di pertangyangan pasion na perpudion. Alani dihita saluhu na donga sahapor siau di bagasa Yesus Kristus. Marilah kita merenungkan perjalanan Yesus dan mengikuti karakter perilaku Yesus ketika dia menahan, ketika dia menerima berbagai-bagai penderitaan. Dipahohom dirina, dipasaha tutuhani. Mula dong persoalan ningulum, unang ngalua-duho tu jolma. Ayah dua-duho non jolma idon nomet tu jolma na asing. Gabe sarma persoalan mi, tebebelgama persoalan mi. Tetapi ketika memiliki persoalan hidup, bersujud di hadapan Tuhan, sampaikan kepada Tuhan, percayalah Tuhan akan menguatkan kita. Ima makna, ima unok ni pertangyangan pasion na parpudi, mengaradi diri, membuka diri, asa songo Kristusi nguluta manaon akan aporsuk. Dia tidak banyak berbuat apa-apa, tetapi dia menyerahkan segala hidupnya kepada Tuhan. Alani mergugu mahita mengadupi akka hapor suhon ningulu. Ido benna didok di Johannesi hapor suhon do jabbarmu di portibion. Alai pos maroham nunga hutaluho portibion. Ido jabbar tadi portibion. Mulo nang sonang pangidu tutuhani. Asai torro ipaso nang ngulutai. Ale seliling di portibion do behita hapor suhon do. Di hapor suhoni tapasahak matu Tuhan tapangidu gugu asa marhamonangan nguluta. Amin martang yang mahita. Maulate mali Tuhan di baritam nauli naung ditarya soko tuhami di paingoto hami asa totok kami marsihohot madalani ari-ari ngulunami marsihohot marhapor siaut tuho ai gudang akka hamaulon na adup di julu nami na nang si bulusun nami alai mardongat toko boydo bulusun namai asa gabe marhamonangan hami baritam nauliom ma gabe semangat haguguod di hami madalani sisik ni tanoon pos dorohanami mardongat toko marhamonanga kami gabe parjabar hami di hanguluan sugut sesama nada sudah dosa nami nagudangi asalam tamah hami memuji pasangak guarmu dalo tang yang namion marhiti Kristus Yesus ihokopami amin. Mari dehita laos tapasaha piliata.
pita jongjong sa luhuna. Tatangnya kema piliata ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhu sileho-leho nadinggan doh nasa uli basa na moliutus kupasahat tami masian nanilihom mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi wa na husus di julum pasu-pasu may jalaramoti asa hu parhasyak kami pilihan nun pati bulok karajaumu di tonga-tongan huriam doho di portibion buhai maruhanami marhiti-hiti toddim asalam hutadda hami godang ni sileho-leho mitu hami asalam girgir hami maddok muliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin rak mangiduho mahita di tangiang alia manami nadi Banua Gijang saya pinarbandia magwarmu saya roh maharajaanmu saya saulun roham di Banua Tengah sama Gijang lehan matu hami sadari onang ulan siap hari saya sama dosa nami songan panasan nami di dosa nindungan amartu satu hami una kami teguhan tu pengunjunan palua mahami sian pangago ai hodon penahara jaon dohod hakugoon rodia sangapun saliling nina amin didongani asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus doh tolong ni rohani di bata mata doh parsauran di todi parbadia mahamu saluhuna songonima pakubasion nabui di patupa siatonga-tonga ni huriat tadi pertangyangang pasionon tuhata ma pasikoposa ala di parade do snack do aek sitiu-tiu di tangyakon nang padita lilis ma Ya alanu ngasipul pertangyangan pasion padua honde hita tapasada rohata martang yang mahita.